Syniad efo datblygu eiddo cymunedol, eiddo'n Sir Ffestiniog, ydy'r syniad bod lle bod adeiladau yn aros y wag, bod ni fel cymuned yn gallu cymunedoli nhw, ail perchnogi nhw a defnyddio nhw ar lles y gymuned. Dyna mae'n Sir Ffestiniog yn neud yn y bon, defnyddio arian twristiaeth, o'r llun o'r beics a'r siop yn ganol y stryd, i brynu adeiladau efo potensial, Efraim yn un, Caffi Bolton y llall, a fel nathon ni feifio'n stores mewn ffordd, oedd hwnna ar fi'n cael, ond da ni'n teimlo rwan, da ni wedi amddiffyn a cadw adnodd bwysig i'r dre, a dyna di'r holl syniad efo eiddo cymunedol yn Sir Ffestiniog. Mae gennym ni ofod mawr agorad efo'r llawr pren, lle pêl-droed tu mewn, basketball. Mae gennym ni yr ofod yma lle sy'n agor allan i wneud caffi, lle bwyd, ista lawr, cael sgwrs, chilio allan. Hefyd, gen chilio allan, mae gennym ni fyny grisiau, mae gennym ni ofod efo llwyth o settees i blant cael just bod nhw hunan, just teimlo'n nhw'n saff yma, just rhywle nhw'n cael mynd. Gen ni gysylltu efo pwyllgor yr Urdd, gweld bod yr adeilad ddim yn cael llawer o ddefnydd. Maen nhw wedi bod dda iawn o ni. Mae pob peth wedi drosglwyddo yn drosodd i'r gymuned, felly fyddai'n helpu datblygu lle yma i wneud gofod newydd aml bwrpas i bobl o bob oedran, ni'n jyst yr un cytid. Mae yna hanes mawr i lle yma. Mae'n agos i fi, pryd o'n i'n blentyn, o'n i'n gwario llawer amser yma. Chwarae badminton, perthyn i'r Urdd, chwarae basketball, neu trio, chwarae pool. Oedd hi'n gret, o'na gigs yma, pob peth o'ch disio mewn plentyn o'r Urdd yn gallu just rhoi ei gyd i ni. Y syniad ar y pedwerydd ydy bod ni'n agor y drysa, unwaith eto, a bod pawb yn dod yma, a gallan cofio fel oedd yr Urdd, sef gofod cymunedol braf i gynnal bob math o gweithgareddau. So a'r gobaith ar y pedwerydd ydy ail ysgogi bobl i feddwl yn greadigol am yr Aelwyd.